Hola, ¿cómo están? Yo soy Sofía y bienvenidos de nuevo a mi canal. El día de hoy les traigo un video que desde hace mucho tiempo quería grabárselos, y es el cómo usar su máquina de coser, cómo aprender a coser. Llevaba muchísimo tiempo queriendo hacer este video. Como muchos de ustedes saben, soy diseñadora de modas y mucho tiempo me dediqué a dar clases de costura y de patronaje. Y bueno, la verdad es que quería compartir esto con ustedes para que aprovechen esta temporada de encierro y aprendan algo nuevo, aprendan nuevas habilidades, se hagan su ropa, sus accesorios y me compartan todo lo que crean. Y bueno, no quiero dar como una explicación muy larga, quiero que sea lo más fácil posible para ustedes. Pero bueno, lo primero es conocer su máquina, les voy a explicar las partes de la máquina y ya después pues seguiremos con los siguientes pasos, que es aprender a usarla, insertarla, controlar la velocidad, etcétera. Bueno, lo primero que debemos de hacer es sacar nuestra máquina. Viene en una caja y la vamos a conectar. Viene con su pedal y un cablecito. El pedal es este. El pedal, si tú lo apachuras, empieza a funcionar la máquina, ¿sale? Es como más o menos el pedal del coche. Ok, entonces muchas máquinas vienen de esta manera. Dependiendo del modelo de tu máquina, puede ser que las funciones cambien un poquito o que esta ruedita esté aquí arriba o así. Es cuestión de que tú te pongas como que a experimentar y a buscar esas partes, pero por lo general siempre vienen así. Les voy a dejar unos links abajo de las máquinas de coser que yo recomiendo. La verdad es que para el principio no necesitas una máquina tan sofisticada con 8500 puntadas, con que tenga remate, con que tenga zigzag y te haga ojales y obvio costura recta. Es más que suficiente. Realmente no se necesita una máquina tan sofisticada si quieres empezar como a coser, o si quieres ver si esto te gusta, porque muchas veces pasa que lo prueban y pues es completamente normal que no te guste. Entonces, para empezar, yo digo que compres una máquina lo más básica que encuentres, ¿sale? Y bueno, el primer disco es este, que es el de las puntadas. Si tú giras este disco así, te va a seleccionar la puntada dependiendo del número. Por ejemplo, la 5, aquí trae unos dibujitos. Tú buscas la número 5 y es esta puntada, no sé, de zigzag con recto. Entonces así te vas a ir. La número 2 es la puntada recta, que es la que vamos a usar. La número 3 es la zigzag y la número 1 es para hacer ojales, ¿ok? Todo vamos a ir paso por paso y todo esto lo vamos a aprender a usar en los siguientes videos. Ok, entonces lo vamos a dejar en la puntada número 2. En otras marcas hay veces que este número cambia, no es siempre, pero bueno, si tienes una máquina igual a la mía, no hay pierde. Y trae 3 discos, ¿ok? El primer disco es el tamaño de la puntada, ¿sí? Vamos a hacer una puntada recta. ¿Qué tan chiquita o qué tan grande o suelta la queremos? Entonces, también este valor depende de tu máquina. Te recomiendo que leas el instructivo primero. Y bueno, en esta máquina la número 4 es la puntada más grande y la número 1 es la más chiquitita. Entonces, para coser tus proyectos de cualquier tipo, yo siempre recomiendo una puntada número 3, que es la puntada regular, ¿ok? Ahora, este disco de aquí de en medio es para mover la aguja, ¿sí? O sea, aquí trae atrás unos dibujitos que te dice que si tú mueves hacia acá, la ruedita te va a mover la aguja hacia este lado, ¿ok? Si la mueves de este lado, te va a mover la aguja hacia el lado izquierdo, y así. Entonces, el chiste es que tú encuentres como hacia dónde va dirigida la aguja. Y bueno, yo siempre la dejo justo en medio, que es entre el 3 y el 2, ¿sale? Aquí esta ruedita es para la tensión del hilo. Si tú mueves esta ruedita, te va a coser o más apretado o más sueltito, ¿sí? Muchas veces ya viene como que con el valor preestablecido. Te digo, esto va a cambiar dependiendo de tu tipo de máquina, de tu modelo de máquina. Pero yo siempre en estas máquinas lo manejo entre el 4 y el 5, ¿sale? Y bueno, tiene este postecito que, bueno, cuando tú la compras viene así. Entonces lo que tienes que hacer es sacarlo, porque justo ahí es donde va a ir el hilo. Viene con este otro postecito que es para devanar el carrete, la bobina. Y bueno, toda la máquina en sí, ¿vale? No sé si se alcanza a ver, ok. Entonces,
El hilo se va a poner por aquí y va a pasar por todas las ranuritas que vemos. Trae un sistema de números, entonces realmente ensartar la máquina es súper fácil. Ahorita les voy a dar la demostración. Y bueno, esta palanquita que tiene aquí tiene como una flechita así regresándose, significa reversa. Siempre en cualquier proyecto que ustedes hagan, siempre tienen que empezar rematando, porque si no rematan, ese proyecto se les va a deshacer, ¿sale? Entonces siempre hay que rematar primero, al empezar y al terminar. Y bueno, por aquí abajo tiene esta palanquita que nosotros bajamos y baja el prensatelas. Si nosotros no bajamos el prensatelas, jamás en la vida nos va a coser, ¿sí? Entonces, ahorita el ejercicio que les voy a explicar es básicamente para eso, para que ustedes se acostumbren a bajar el prensatelas y a regular la velocidad de la máquina, que eso es el primer paso. Muchísimo antes de empezar a ensartar y de empezar a coser, tienes que aprender a regular la velocidad y aprender a hacer este movimiento de subir el prensatelas, bajarlo, coser y regular, y aprender también a parar, ¿sale? Porque muchas veces el pie se nos va y le damos y no aprendemos a detenernos. Ok, entonces yo les voy a dar este truco y este tip de cómo empezar a regular, así que quédense a ver esto. Ok, entonces lo primero que tenemos que hacer es recortar una hoja de cualquier cuaderno que ustedes tengan, realmente no importa, puede ser de rayas, de cuadros, de lo que ustedes quieran. Y vamos a hacer muchos hoyitos en esta hoja. Entonces, los voy a acercar un poquito más para que vean. Ok, entonces ya están un poquito más cerquita, ya pueden ver la máquina. Y lo primero que vamos a hacer, fíjense muy bien, es vamos a hacer hoyitos en cada una de las líneas. Bueno, más bien, en una sí y en una no. Entonces empezamos en una línea, nos saltamos la siguiente y volvemos a continuar en la que sigue. Entonces voy a hacer ahorita el ejemplo para que ustedes vean. Entonces vamos a colocar nuestra línea justo en medio del prensatelas. Ok, entonces una vez que ya tenemos ubicado, vamos a bajar el prensatelas, súper importante, clavar la aguja girando de este disco que tiene la máquina siempre va a girar hacia nosotros, entonces vamos a bajarlo y este disco va a bajar la aguja, siempre va a subir y a bajar la aguja. Entonces la aguja tiene que estar clavada siempre antes de empezar y le damos. Entonces esto es muy divertido porque la verdad aprendes como que a controlar el pedal. Trata de ir como a una velocidad uniforme, no que vayas así como carcacha descompuesta. Entonces, sí, el chiste es mantener como la misma velocidad. Te vas a detener justo donde llega el margen. Ahí, me detengo. Puede ser que la aguja o quede adentro o quede afuera. Si queda adentro, simplemente giras hacia ti hasta que la aguja vuelva a subir. Subes el prensatelas y puedes sacar tu hoja. Vean. Bueno, no sé si se alcance a ver, pero ya hicimos nuestros primeros hoyitos. Ah, bueno, ahí se ve mejor, por el otro lado. Todos los hoyitos nos tienen que quedar parejitos. Entonces me salto la siguiente línea y continúo en la que sigue. Lo mismo. Posiciono justo en medio, bajo mi aguja y le empiezo a dar. Si se fijan, lo que tenemos que dejar es que corra solita. Que la aguja corra solita. No vamos a tratar, no estamos haciendo esto así jalándola de acá y así se van a ir. Puede ser que a veces aquí tengan como hoyitos o rasgaduras. Eso no se debe de ver, se deben de ver así, puros hoyitos. Voy a hacer la siguiente para que tengan la muestra mejor. Y ahí está, 3. ¿Ya vieron? Me estoy saltando una línea entre cada una. O sea, es una sí, una no, una sí, una no. Y así van a hacer toda la hoja. Es mejor si haces, yo recomiendo que hagan 5, 6, incluso hasta 10 hojas, porque así ustedes pueden ir soltándose. La verdad es que esto yo siempre les decía a mis alumnas que es de mucha práctica.
de mucha paciencia, es como un músculo, lo tienes que estar trabajando y trabajando. No se desesperen si a la primera hoja no les queda bien. Muchas veces me decían, es que tú lo haces muy fácil. Yo sí, pero es que pues obviamente ya llevo un ratillo cosiendo, entonces por eso puedo controlar mejor la máquina. Pero esto no crean que la primera a mí me salió, o sea, es de muchísima práctica, de muchísima paciencia. Y bueno, una vez que ya ustedes terminan sus hojas así de rayitas, lo que sigue es hojas blancas. Salen, van a ser hojas blancas también, hasta que les salgan derechitas, hasta que no tengan así como ninguna rasgadura, que todos los hoyitos se vean parejitos, así como estos que les mostré, así. Me encantaría que me mostraran todas sus hojas de práctica, así que les voy a dejar mi Instagram para que me las manden, o se los voy a dejar por aquí, y me enseñen cómo van con sus prácticas de costura.